Probudo Afro ke police over Roxas Kaijak do pass oh beri kin kogro we khala lan do Mana kotai khoroksa beri Hamjwk thangam tija. Angle dra na di geri tu rang pesa kibi busang na tok snai bono bosi is Maliya ke tuma khaisna na Tabuk ni nai mani ka abo hai nang jenin beri ngai tepse kiplay mana masunggu monja takon thangto intra tini ni story Belai Wana Masicha norok joto khanama olo paithego kaisa kok simi sana nangnai pa abotam hinma kok hanai abongka khoroksa takuk jingno saka bopule khoroksa beribe long distance relationship hamjwk kajengmani 1 বছর completing kha ba tabu hinkai bini hamjma puri tomboi kahai sakmang nawoi bono yakarete alka beribe hamjwk kharthanga aboni olapono bwsai bini bihigno accept khai tewaisa nogotubi phakya phiaba tabuk tewaisa hanyo hai obri tomboni sakmang nawoi nokni ongkhori thangpakya tabuk obri boro thangka sabonor tong Kwthangda Kwthwi nokni borok mungsa sai Maliya kamamani 19 kai eng tongkha abbagi berini bwsai chino contact khlai bwkhani kok share khlai joto lokono bo kok kasarkha ani bwri ani bihigno kebo nogi tongki please display wo rijak of phone number call khai ano kisa sahar di hinai or takok saka phadi hinke bisi kok saya kare or takuni secret library kamge khulge saimale so as secret library channel participate kamge naji buji manai te nung bahanyo ni bwkhani kok jengbai share khana muchung tong kahan gai display chini Facebook te insta aji nugimar khana abo description link rijak or link go norok haboi jengbai share khemano ni bwkhani kok no Segang sinemung sanai celani mung Indro Jomatia boys 24 kami engka bakma bini hamsama buri eba bigni mung Simarani Jomatia boys 20 kami engka duptoli note Kebo of Borneo Nogi Sini Tonki please display rijak number 9863177968 Aro call ke sahor la jadi tamani hingai nokni borok tabuk of Borneo Belai ke natula mene mungsa jagapano kono jaga nogia angi tongka Pulia segang celah Hyderabad samung kelai tomoni ar jora bini dolok bono saka neng khoroksa beribe koksai nanyada beri borok Belai no kaham hinai doloni kobo celah a salni simi berini phone number nawoi borok kok salanya cengka hinkai celabai beri kok salake mane teita mo sachenai a sal a jorani simi teruk bwkha mane borok khorni long distance relationship visa eba 1 বছর jorate completing ka borni hamsama aboni yagulo cela Tripura phaye bini hamsama beribe thangi malakya apur khorni first time bwskango malai pro borok Belai ke happy ingjak tangi hingai 1 বছরনি olo bwkhani hamsama boroi malayu hinkai ba obviously celate beri happy ingjak aba hagi celabai beri khorni bwskango malai chajak laima bisingti nokni joto okra borok saimani paithego joto family member kok salai go siwi celate berino tongthokja thokeno kai rikha kajek pai khorni khabaksa nukung khalai tomoni 1 বছর complete engkha but lai thangnai election board rima saloke oburi chelarok haki khanai barake rawi te khorsa berino hamjwk hunai nok yakari thangka o jaga kahamki khnari o kajek beri tabu hinkai tomboni tomung samung dress nawi te khorsa berino hamjwk hunai khari thangka Phiaba yang nokni bwsai te family member hinkai o berino kema jaga joto jaga naituka haipono kono jaga nogia eba Maliya olo laso semanka a beri tabuk te khoroksa berino hamjwk chamrikai tongui kya a unor kubino khanaka olo nokni bwsai te family member sawimanka o kaje beri tabuk hinkai alka berina hamjwk chamrikai tongui kya hanai a bagi nokni bwsai te family member joto thansake a kaje beri chamri kama jaga thangai natogi romoi topulakya nogo naina di hinkai norbo o mangplino kisasa bwkha kriyo mathero kare gothoi yang ko Aboni yagulo nogo phaye bihi bwsai tesa kahamgi tonglai 1 month eba mas kaisa jorate kahamgene tongka but tamasane light thangnai holi eba dol thama saloke oburi eba nokni bihik teiwaisa phungachiko basai borojani ongkhori thanga tabuk phano nokni borokeba kunu sawi Maliya o jaga kahamgi khanadi light thangnai holi eba dol thama salo hanke oburi teiwaisa nokni ongkhori thangpakya tabuk oburi Kwthangda Kwthwi nokni borokeba kunu saimaya joto jaga naitugibo mungsa jaga phono Maliya abo hakimang 10 din eba 10 days jora lakhya but kono jaga phono obberini khoj pata Maliya abagi taw nokni bwsai Indro Jomate plus joto family member of video ni bwkhakti joto lokono kok sarkha
display result of burino Kebo noki tongke please ke borongni kokduk number 9863177968 o jaka call ke sahor di hinai takuk intro jomate bwkhani kok kasarka te ching o video jaka chini bwkhakti asakok sana thangya sudo asana sane please ke o video no share khaiman ke share khaji tamni hinkai tabuk nok ni bwsai te bini buma bufa takuk bukhuk joto Belai no Wana jak o buri kathano tongko eba thija thangka abo hake Belai no Wana lai tongka aboke nang jodi a takuk joni feelings no eba problem no buji manki please video no share khadi nini kaisa share khamani bai chini Tripura jak khoroksa kamai tomani mani mano plus kyaboni family wo moni mong kipli phaimano tewisha abono chini bwkhati joto nai tonai dara by dolte monation chikonsa kok kasarmo so norbo henke takuk indro jomatini khuktine kisasa bini bwkhani kok potama saga abono kangi khanoina di thum saikhanar sakang phorobu do apro ke police abo rosis khaijak do phaso o bari bai bari khen kog ro wi khala le han do ke apro nai tu koi phe han do ke apro ni mas kaisa pore abo ta khelam man ta Jaipur nin bari kamai thangwa apro norok police complaint na khakya missing date sakang missing diary khairo da ta khen khairo da ya khata hinkai je apro kamamani Maliya amti ja apro kamamani ke mai ha do yang jotun bari sadi gi mai khata dra abo ke sabno ramane o tak bari bai bari khen kog ro lai ui borok thang wale ha ta bere le ha o manke te khorja burina hamjak bo thangata o bari si ani bari si bari an nok borok nu ta bari ni man te khorja burina hamjak thang amti ja ke boy ke thangai khos khaide ke apro to election gan ran ke nu chung rang paisa khibi wai nai tu wale ha ta dra ke apro ke nu saraswati ni bon ten di dino stoi phai khos sorso ten dan dino nin burin tu thekata amti ja na hoi phai le ha ta hage khos ma wei ke hage mas kaisa ka han do ke bosi ta holiday o ke nu o dol dino ke nu ta dol dino nu ka han ke ang nogo obo samung ro kuno samung ro yang bwkrani digi Maliya ke ba nol digi samung khai tong nahi phai man do ke ang bu phai wo horsa thu phai wo boni ala han ke bo biang lamuk thang pa ke silia ta ke bono nutra abo holiday dino khar katanin buram de ja holiday ten dinong hata ab thangmon ge phongra thangna dipor sarik ab haroni ni idea khlaiye phongon phong ai ken o rabat ranai ro to yende ba dra e boy ba kha ro ke thang khna hi u boni u bugra ju tro sauta ani u tak bhini bumatro nang tabuk ke je pula election ni sikango a burni nogo thangi tongwin samani a burni ro khoja khane kya a bure bure thangte sha bono khosna aja oro boni bo ki buri khenu bon nogon tong ha ta nga tawnin buri simje kamaja angle dra na di kare tu chi rang paisa khibi busang na tok snai bono bosi Maliya ke toma khaisna abono ang sana ka ba che Jaipur election ni pore nin burino tui pheda tui phem pore ni mokol basano bote ke buni anka chalaro kok samar do no ga ba nin bakau kono mu hendra bo afro toi phai jangman do ekdom si phone ma telia ang stereo lia hai si tara phone gapur ka nin buri tamsa tai aba hingle da atam roksa afro u roin toi fast roin toi phai jak pro do dra biti chaka bono no ang sana kha tang biti ja ha tang biti ja ba ke rom tui phe pro obo dokhong ja gen sa khana ta mane o buri bi sekak tu jabu hna hai ro ni teng kha bono ba sili atadra ke ngatar mane ke no apro on nang je pro election proti phe pro no nin buri no mane nang mai tona mo so yang to biti sa khana bla heda do am pore bon porque ang oro te paina hospital toi phai sna wi te bang khata ke o biti ta mo pore
nung hospital tlang kha be dia biti so se pe kha na cha ya ko cha na kha chai pai jak o kor kusli obo sollo khan cha jak gambara nung doctor tlang ham de kha din bor ti khai tongroi haroi choi phai khata changke ama hake hamna tongnai mani tao holini tani dino ke nin bere no yakar thangpa ke phungo gambara nung parani joto ga na tu ba ke nukliya ngati berni bunga bu pha jeta ni bwkra jog bahno joto jana khos khane ke na kya kono kono japan nukliya Maliya tana tao ni nai mani ka ba hai nung jenin berga tewse kiplai mana ma songo bonde takman thangto intera